Dros y canrifoedd, mae pobl wedi gweld ysbryd rhyfelwr Celtaidd yma yng ngladdgell Castell Caeriw. Mae e'n dal ac yn gwisgo trowsus brethyn catre gyda llogyn dros ei ysgwydd. Mae e'n sefyll yn ddigon tawl mewn cornel ac yn edrych fel mae e'n disgwyl rhywbeth neu rhywun. Tua 2000 o flynyddoedd yn ôl, roedd llwyth o Celtiaid yn byw yn Caeriw. Roedd nhw'n byw mewn caer pren gyda ffens enfawr o'i gwmpas, ac o'i flaen roedd nifer o ffosydd dwfn i gadw ei gelynion mas. Roedd rhaid iddyn nhw amddiffyn eu hunan rhag Celtiaid eraill oedd yn dod i ddwyn eu bwyd, cydio yn eu gwragedd a chipio caethweision. Un diwrnod galwodd pennaeth llwyth Caeriw ei ddynion. Ddynion, bydd rhaid i ni fynd i hela bwyd yn Ngogledd Sir Benfro. Rhodri? Galwodd ei un o'i ddynion. Rhodri, dwi eisiau ti aros fan hyn a gwarchod y Caer. Byddwn ni tua 3 wythnos i ffwrdd. Nawr, byddai'n wyllt a Rodri o'r ymdeithio mas o'r Caer gyda'i ffrindiau a hela tyrchod ar draws llethrau a Preselau. Ond arhosodd wrth ddrws y Caer. Trodd y wythnosau yn fisioedd, ond ddaeth neb nôl. Arhosodd ond yn y pen draw gaeth ei ladd gan gelyn. Ond mae ei ysbryd yn dal i fod yn Castell Caeriw yn aros am ei gymfrodyr, ond ddo nhw ddim.